Tua dan pa i thuneihna pen ahi ding zah a om kei nak le tua inn pen a nop ding zah nuam thei lo hi cih tuni-in ah kiphawksak nuam hi a. Tua khit takteh zite, zite zong amau dinmun ah zite pen thuneihna pha lo ei. Ai a, ai a, kei leng zite thuneihna vive. Zite pen thu nei lua kisa. Pawlkhatte bang pau vet lo hi kawikawi hi, en zong cih tak a zong. Pasalte bang kizen biang changchang. Lawmte pau le Japan min dan a jikita. Min bang ngaihsak sim le. Japan min bang sim le. Ei ngaih ngaih le jikita le. Jikita, jikita. Japan pau sa le kei bang ka zak tu ma. Lawmpa le jikita. A bang pa de sa ken man man pa lo ka ngaihsut kik le jikita ci le. Zite in ah pasal ukna nuai-ah ki-ap ding hi ci, mang ding hi ci. A bang teng a maw hi lo. Tua teng, tua teng a ci nawn lo Lai Siangtho sungah. Pasal ukna nuai-ah ki-ap ding hi ci a. A koi teng a maw? En khen teitei. Man nopna lo, na tan khat me, den a dan a, a nengneng teng a mang ding, a pi teng a mang lo ding cih dan a en khen lai. Lai Siangtho khen lo e. Pasal ukna nuai-ah ki-ap ding hi. Gentehna ciamnuihna kigen le pasalte bek a lu hi ven, ei pen a ngawng in deih banga vei hei mengmeng ding hi ci lai teitei numeite. Ei a tua ngawng a uk pen lu mah hi a maw, i khuak mah in a uk hi. En a pasalte tua i khuak zang pha lo i cianga i ngawng in hong peipei dan na hi. En i khuak i zat ding pen i ngawng in hong zang to dan na hi. Tua in zong innkuan sung nuamsak lo dan na hi. Numei thuneihna a tam luat leh numei pen Lai Siangtho sungah a ci, numei in pasal thu mang ding bang hang? Pasal pen kikhem masa kei, numei kikhem masa ci. Numei mawh masa cihna hi. Tua ciang numei pen kitam baih zong khem baih, nuam baih. A dena a kap pen den ciang numei pa thei, numeite ciang khem baih hi ding hi. Kikhem masa. Pasal kikhem masa ken, numei kikhem masa zaw ahih manin numei in pasal thu a man ding hi ci ngiat hi ve. Lai Siangtho in bel ci mah hi ve. Kei a pa ka man tak in ka inn sung bang ci ding a ci teitei. Hawm thawh hi den kei. Pate, pasalte zong i tua banga i zite hawm thawh i om loh ding i tavuan ahi ve taktak a. Lai Siangtho sang naupangte khat oral test tua pa kikumkum in a. Tun Lai Siangtho sungah nang tua mawh nei, mawhna hang a thukhenna mate numeite tung pasalte tung thei hi ve cin tua hi le na zuih sawm hiam nang. Cia ka sit gem gam pong mawk le. Na pasal thu mang ding ci, na pasal thu na man ngap hiam o. Ken ka man zawh ngap loh ding pasal nei lo ding. Ci hiam, tu dong pasal nei na het kei na. A man zawh ding mu lo hiam. Hi sa peuhmah khai. Ka va pa bel cin simmawh pongmawk in tua pa zi na hi namdang kiphawk lo ve. Tua pa zi hi lel na hi na. Ka pasal bel ka va pa bel cin ko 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 gen sia sia in. A tua pa zi na hi lamdang kithei lo ve. A numei pil taktak ten ve a pasal phat phat in a tawi sang zaw hi ve. Tua hi leh a tua pa i zi hi mawk hi. Na pasal a kineu muh leh tua a mi neu muh pa i zi hi lai hi ve ci. Nang a ding phattuamna om kei lopi. Mi lak khawng a kipasal zosak ta leuleu numei pawlkhat. Na inn a teng sim lel ding a mi lakah kineih ding a bek ah. Na khe huai. Inn a teng kicing khin lel hi lo maw. Inn a i thunei nopna. Numei pen ama a poina tua thunei nuam den kei. Tua zong a Lai Siang mawhna hang a Lai Siangtho tawh kituak lo a i nuntak nopna. Tua mah zong inn sung nop lohna pen hi lai. Numei thunei nopna tam lua hi ciang. Tua banga numei thuneihna a tam nak le pasal ukna nuai-ah a om nop kei nak le tua innkuan pen innkuan nuam hi cih om thei ngei lo ding. Innkuan a nopsak het lo thu hi pah hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit takteh tate, tate a zong tampi tak gen kei ni, thu mang ding hi zen. Tua thu i mang loh ciangin tua pen i gen loh lamlam ah kita hi ven kei cia. Lai Siangtho nong hilh pen na nu na pa zahtak in a thu mang in hi napi ei tua ci lo hi ciangin innkuan nuam lo hi. Thu i man pen bang, hua tengah phone sum va thun phak o, ho, gen kimawl lo cihte pawl ai ve ei man nop pen. Koi na gen khawh lo te pawl mang nuam nawn lo ve. He tuakin en lem lam in ah ama gen mek pen a thupi lo mahmah, a khatna ngah pah dingin det song el zena ngah pah nang hi kikeuh lo pen ong nek nop tuak piang mawk sen a gen uk bang nak hi mahmah lo hi ve. Naupang nono bang heh zo a lauhuai dan pen tua a mekna ko le an nangawn duh nawn lo hi lo. An nek ding nangawn phawk nawn lo. A tua laksak in an nesak le kuang nih nih mah a gai lo pen. A tua phawk mek le tua kuang nih pen phawk nawn lo mawk a ve a dah huai dah. Tua thu mang lo nu le pa zahtak lo i ciangin nang nu le pate khang khet mi nam cing te ci mawk. Nang bang tan hian a khet mi na. Tua gen mek thei lo tak khet mi na sa pek mah khang e. Ka mek thei lo ho kipak mahmah lai. Gen ka uk lo mahmah nuam penpen. Uk leng ki uang lo di ciang. A kimek thei lo ci mawk mawk tawm lei sin leng haksa kei lo bia tua no gen lo tak. I uk dia kilau e. Zahtakna, tuhun takte bang ei a, nu le pa zahtakna cih khong bei Lai Siangtho zong a gen sa, nu le pate le tate kikal kizahtakna, ki-itna cihte bei ding hong kiam ding hi a cih pen nangman lo mahmah hi. Tate pen tua amau ei khang ahi lo, tua phone dan khawng bang ci dia a tuamtuam, tua setvan dan a thakthak piang in ah tua i lawn theih loh khawng amau khang tawh hong pen hong neu muh nuam mawkmawk. Ei lawn theih loh, no na lawn theih loh na tam mahmah lel ding. A tua ama khang hun dan a nute khong neu bawl, pate khong neu, tua in a innkuan sung nuamsak lo. Bang hang, Lai Siangtho gen loh lamlam thu mang lo hi. Tua ciang a pa in khatna innkuan pen Pasian deihna bang a lam lo. Tua khit takteh innkuan i lam khit takteh pa in ama dinmun zo lo, nu in ama dinmun banga kalsuan lo, tate in amau dinmun banga kalsuan lo ahih manin ah tua in ah i innkuan hong nopsak lo hi ci-in ah thu khatna ah tua bangin ah ei dinmun tawh kisai in ah ngen nuam ing. Tua khit takteh a nihna ah a i ci a paipih in ah innkuan sungah khat le khat koici leng omkhawm thei ding a, koici leng kitelsiamna maw lam leng ci lo in ah mawhna i kizon peuhmah leh tua in ah i innkuan nuamsak lo na hi. Mo nei in ci pong ni. A mo nei bel tam het lo zel i ciang, nupi papi tam. Mo nei in tua i monu pen i tate bang a i neu tunga kipan a tua i khanpih i tanute banga i tapate banga ahi dinga lamen maw, a ka deih maw. Mu cu hi lo e, nang mo lak pen maw. Mi pen pasal nei ngam a ong lut hi na. Innkuan khat a lam ngam a ong lut hi. Tua tengah kum nih mu cu ong kikhai tua, tuate nangawn in i deih bang ong mang lo lai ve, mu cu siam a tente hi ve. I cih lum un ci le tho se maw. Kimawl un ci le pawlkhat lum se maw. Naupangte zong a leh, a naupangte ke no, te a lehtak, ong sa leng nong lehtak, vak kei un ci leng vak, vak un ci leng vak. Vak lo ding sa, a lehtak ding sa i ciang a maw. I te vak un ci leng vak, vak kei un ci leng vak, i te a lehtak ding ci, vak maw ci leng nak thuman la vak, lehtak lo pet se lo i nak gen. Tua dan i ciang a, Innkuan sungah a mo le teek hi ta le hang, unau pasal numei, innkuan nu le pa khat sungah suak i hang, i dan i deih i uh kibang kikeuh lo ahih ciangin i kitelsiam ding tua pen i lam ding. Tua lam lo i hih ciangin innkuan a nuam lo na hi. Innkuan i neu tungah kipan kithei gegu in ah, nang mahmah nong cihte hong tai bang den kei te ci kha se maw? Kei bang aw, ka sang naupangte lai nong na khilte a heh bang ve ta sia nong deihsak luat te ci. Tua pen hong thei lote lau, hong theite lau lo lua kisa a nuihza hi lai. Hong tel lote bang a nuihza hi le tua ei lai heh lala khong pen. Kitelsiamna nei lo e, lam sawm lo. Tua hi ciah mawhna kizom zaw. Ei le ei pen Lai Siangtho sungah piangthakte limlim pen bang ding a, Lai Siangtho in hong deih hiam cih leh, ei a ding a nungta ding hi lo, mi a ding a nungta ding hi ci. Philippi sungah ei pen, ei le ei i kimuh zah ding val, i kikoih zah ding val a kikoih lo ding in ah, ei sang mite thupi zaw hi ci a ngaihsun mu thei ding hi ci. Tua khit takteh mite i nopsak nading, mite a ding in ah nungta zaw ding hi hang. Teek le mo in gen le, a mo in a teek nopsak nading zong hen la, a teek in a mo nopsak nading zong le a nuam ding kim lai. A teek in ama nopsak nading zong, a mo in ama nopsak nading a zong tak ciang a, i nopsak nopdan kibang lo e cia tua tengah kitawng. Khang, i khang kibang lo limlim e cia i thupisak i ut zong kibang lo e ciang a, ei nopsak tuak, ei thupisak tuak i cih tak ciang a, kituak thei ngei lo tua teng pen Kawlte pau nong le ngih yu mu ci dih a, omsak lo. En, kingih lo, kitelsiam sawm lo, kisansiam sawm lo in mawhna ciah tehteh khat vei tawh na tuah ci ve khat vei. Gawm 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 in lawm a tunga kong gen pah lo tu tam vei lo mahmah ta nong hi ding a ci ding maw? Tua teng na ciapteh ding hi lo, aw, amah tua ci thei e. Ka mo bel thawak lo mahmah in ah, a thawh baih nading in ah, cia lam i lah theih le bel a pil a siam hi ve ni in ah, i lah theih kei a, i kitop gawp sehsan tua a thawhak khit teh amah a thawhak na mi cia i san theih le bel i innkuan a nuam ding hi. Mi kum 30 bang a thawhak khitpih pen nang ni nga sung khawng na laih sawm mawk pen hi, a haksa pen. Mu cu hi lo ve, amah. Tua ciah kisan, a thawhak i gen na pong hi sam in a tua. Pawlkhat tu hun ciang a thawh baih bang ei a i hih ding hi lai lel mah hi. Lo la kikuan nawn lo, an la kisu nawn lo ahih ciang. Nidang pen zing an huan ding zing tunga i suk kei la kilap lo hi zel. Lo zing tunga i pai kei leh, siavuan pa cih dan, zumei tuan lo khat gual ban lo ding. Bang ei a tua zumei ci lai ding tua naupangte thei lo lua kisa. Inn sung khawng a zusa tam le lai te tu mahmah tuan phei ni ci hel ding kei lo thei. Khat le khat kitelsiam sawm lama i hanciam loh mana i innkuan a nuam lo. Innkuan sung zong tua mah hi. Numeite uk le pasalte uk a tuam. Pasal veve i uk a tuam. Unau a kibang, i nu le pa a kibang, sitset i neu tunga i khanna, i innsung a kibang, i sangkahna a kibang, i kikhopna a kibang, i siate hong pantahte a kibang pen i lungsim kibang lo hi ve. Tua pen i kitelsiam theih ciang bek a innkuan a nuam hi. Ei pen tua kitelsiam lo thapai. Nang hong tua ci in, nang tua ci le cin ciang. Ei, khawlok ken innkuan sung ken bang ci leng hi innkuan nuamsak thei ding. Ci en kibawl ding, ei kipuah ding kim lai pen. En ei kipuah lo, mi puah sawm thapai ciang a, tua in a innkuan a nuamsak lo ni. Tua lamsang a bel nak siang lua, mote nasep ding khawng thei lua, a teekte nasep ding teng zo lo. A mote zong teekte, mote bawl dan ding thei lua, a mote na teekte a bawl dan ding ciang a kin nawn kikeu lo. Thei lo kente zui lo, ci ni. Thei lo in bel mo thak liang lo dei te mu. Tua mah bangah innkuan sung unau i deih zong kibang lo, i uk zong kibang lo, thupi A hiang tua teng mah i kisan theih dimdiam ciangah tua innkuan a nuam na hi ve. Innkuan pen nuam lo. Hau in ah i deih peuhpeuh lei ziahziah in cih banga lamin tua innkuan a nuam ding sakna cikmah hun a leitungah tua bang om thei lo ding. A nuam innkuan nuam theithei ding a gel guai. Mawtaw khat lei ni na. Cia tua a innkuan a nuamsa thei dia vaihawm pan pen. Pa kei hawm. Kibung sang in ta kikiu phei ta. A mawtaw lei nai lo kikiu ta ta zen. Lei khin na bangzah ve kikiu tam zen. Tua dan a kinopsak nading a khat le khat i kitelsiam sawm kei leh i innkuan pen a nuam ngei lo ding. Ei kitelsiam ding lamsang a ei a ding bek, kei a ding bek, cia ei a, ei ang sung a ding bek a khual thapai. Na ei mun tek a ta thei dimdiam leh tua innkuan a nuam hi leh. A gilo thei leh pau kei leh kitawng lo pah dih. En gilo tawh kamtan tawh thuah lai i ciang a tua kitotna piang e. A gilo i kitheih leh pau lo kisin ding e. A lungtom i kitheih leh zong pau lo hanciam lam in a om leh hang. Ei le ei ki-it zawhna tan a om pah nei. Pasalte zong khat veivei va kithuneisak in mun khempeuh na sai phei vial leh tua nang sai mana a lem zaw ding na sak leh kuang tektek, kuang tektek e maw. Sathau a kuang khong tui i buah dan bang e maw. Kuang tektek e a mit di sak leh. Tua dan bang. Om hi thian le cin numei nang kidawm sek sek kidawm ding a man ciang a man hi lel. Kinuak sa vei zong kinuak lo lel. Nang na pa ciang a thulianpi peuh hong suak lel thei. Tate kitawng khong a kul kei lo a pate a nute in va sai. Tate khong kilaisak lel ve ua. Unau hi lel in ong lem kik lo lel ding. I neu lai khong i ute ong vua. I ute zuih dong thapai mai le. Aya i ute le lai ciang a va zuizui in ong nusia dei tuan lo e. Hong muhdah man hi lo, nawngkai hong sak man hi lo ding a. Piang a tua pen a nu, i nute nong ai khat to in hong muk le, hong ci le, i ute mei hong muhdah tiktik. I pa le le. Tua ci khat veivei, kitheih mawh bawl le, i hi ci koih le leng zong. A le mun om thei, kithuneisak, kei, a luta. Ci le na i sai nop luan vial le zong tua zong. A nak hi. Tua ciang a khat le khat kitelsiam ding, kisansiam ding. I hanciam loh manin ah innkuan a nuam lo hi. Innkuan a nuam mahmah ding kim lai. Tua in nuamsak lo hi ci-in ah, a huampih in ah thu nihna gen nuam ing. A thu thumna ka tawpna dingin ah Lai Siangtho mun khat sim ni. Lai Siangtho sungah khamtheih guihtheih a gen takteh tua ei zat tuamtuamte na om lo mawk a ci na gen lo ve. Lai Siangtho kigelh in ah tua ei zatte piang nai lo ve. Tua ciangah tua laitakah a piang zu, nau mai ciangah zu a na gen hi tengah zu a ka sim hi bek in ah a deihna pen khamtheih guihtheih khempeuh a kihel hi ci-a i tel hi tua nakpi takin ah, kiphawksak nuam hi a. Efesa lian 5 a neu 18. Hong khamsak lua thei lenggah zu tang in. Hong khamsak lua thei lenggah zu tang in. Tua zu na dawn leh Paunak a lian 23, a neu 29 pan hong sim. Paunak a lian 23, a neu 29 panin ah. Kuate in gal nei a, kuate in dahna thuak hiam? Thu om lopi in kuate liam a, thu om lopi in a mitsan gega hiam? Zu ne a a tutkhote, zu a nenete ahi hi. Hai sungah phuan seuhseuh, gawl sungah a tum suk hithit thei, lenggah zusan etin nei kei in. A tawpna gulpi bangin hong tu ding a, gulgu nei bangin hong tu ding hi. Na mit ah na lamdang dang hong suak ding a, hoihtakin na pau thei nawn kei ding hi. Tua ka cih leh khat vei lai ka sim khat a khat tua ka san lo no kidong hi ci. Tua khat pa kiangah nang pen mawtaw tawh pai na pangah kawm na pial theihna om nawn lo. Na pangah lah mawtaw golpi khat na nawk zawh ding om vet lo. Na tungah na paina om lo, vanleng khat leng lai. Tua le na mai-ah mawtaw gol mahmah khat hong pai nang tawh kitang lian ding. Koi ci le suakta ding na hia ci dawng vet lo. Nang zukham paikhia o ci te bang. Na zukham ngaihsut hi ci. Na mitmang a na lungsim hai a tua bang ngaihsut hi te. Tua hoi dangdang. Hih tengah na mit ah na lamdang dang hong suak ding a, hoihtakin na pau thei nawn kei ding hi. Zukham le kei hai dek lo, kei pil a hai hong sa maw no. Na pil, na hai kei lo ci na. A ut uh te hai kinei zu lungvei kitong mang. Kei bang zu lungvei a um lo pawl. Zuau. A kihtak lohte lakah zu vei, zu lungvei. Khat vei hi tanga khat zu lungvei ci na kitong ziahziah. Ko pawl pen hong kihta lo hi ci a kitong ziahziah. A len ciang a galkapte li khawng thau tong suak nak kitong lo hi. Hua maw zu lungvei. Khat vei mai pa ma ngak thei. Kua teng ngak a singam. Ko pawl mah. Neu le ni ciang kikihta lo hi maw a cik a cik a. I kum tawm lai a la neu, i gol kum tam khit te la neu. Ciang a hong kikihta lo maw a lian nong teng ngam maw. Kua teng ci hong i zan deuh. Kei a singam hi. Ci te singam pan hong thah sawm maw kei ci a singam lo hi ciang a. Lau lua. A le na singam ci.